Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Angalelei. Potu folofola: Saame 145 veesi 8. ʻOku angalelei mo ʻaloʻofa ʻa e ʻEiki. Tuai ki he houhau, pea lahi ʻene meesi. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻIo, ʻoku angalelei mo ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Ka ne taʻeʻoua ʻa e angalelei ʻa e ʻAfiona, ko e fakaʻofa ē ka ko kimautolu faʻahinga ʻo e tangata. ʻEiki, mālō siʻo angalelei kiate au. Hoʻo tuai maʻu pē ki he houhau, kae mahulu maʻu pē hoʻo fai meesi maʻaku. Ko ʻeku angahala mo ʻeku talangataʻa ʻe fiu hono fakalau. Ka ʻoku ke angalelei pē mo ʻūkuma ʻeku talangataʻa, tā he toki Tamai angalelei fau. Hoʻo tali pē ʻeku fakakina mo ʻeku talangataʻa. Mālō Sīsū, ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi te ke liʻaki ai au, pea ʻoku ou fakamālō ai mo ʻofa lahi atu ki he ʻAfiona, hoʻo angalelei maʻu pē kiate au. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. ʻOku tau monūʻia ko ʻetau maʻu ha ʻOtua meesi, ʻOtua ʻofa, ka ko e ʻOtua ʻoku angalelei. I don't know how we would survive this world without our loving Heavenly Father, who can put up with our ups and downs, and throughout everything, He still stand by us and hold our hands and walk with us every step of the way in our journey of life. May the grace of God be with you always, and don't forget to pray every opportunity you have. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you, and God bless.